Diretór Eskola Sekundária Jerál Finantil husu komunidade ne'ebé hela besik eskola atu labele halo kuak moru nune'e bele evita inundasaun. Diretór Eskola Sekundária Jerál Finantil husu ba komunidade ne'ebé hela besik eskola ne'e atu labele halo kuak moru, tanba husi moru ne'ebé komunidade halo kuak husik bee tama fali ba eskola nune'e mak kauza inundasaun iha eskola ne'e. Diretór ne'e hatutan nia parte kolabora ona ho autoridade lokál hodi haree asuntu ne'e, nia nafatin husu komunidade nia konsiénsia nune'e labele fó impaktu ba estudante sira ne'ebé estuda iha eskola ne'e. La alerta, maibé komu iha ne'e iha autoridade lokál, ami komunika ho delegadu aldeia Aimutin Sentru, depois ho xefe aldeia, i ohin dadeer rasik xefe aldeia mai hodi hato'o hela ba komunidade ne'ebé maka ke'e hela bee atu sai fali mai Finantil, ohin dadeer xefe aldeia ko'alia tiha ona, ami hato'o tiha ona ba xefe aldeia no delegadu, i xefe suku Comoro mós ohin iha ne'e hela be, orsida bele husu asuntu ida-ne'e para komunidade bele komprende katak ne'e eskola, ne'e timoroan mak eskola iha ne'e, ita hotu tenke konsiénsia atu hatete katak ida iha tuur, ida iha laran ne'e ema. Ne'e la'ós animál mak ne'e be sira tenke soe bee mai. Padahal ha'u husu ba delegadu, xefe aldeia katak iha ne'ebá iha bee dalan para bee ne'e atu bele bá iha ne'ebá. Ida-ne'e maka husu ba komunidade ne'ebé maka ke'e hela kuak mai tama eskola Finantil, husu ba ita-boot sira konsiénsia, tanba ita-boot sira-nia oan mós eskola hela fatin ida-ne'e. Xefe suku Comoro afirma situasaun ne'e akontese tanba komunidade konstrui moru protesaun, maibé la iha espasu ba bee, nune'e sira obrigadu halo kuak moru hodi nune'e bee bele halai. Nia hatutan nia parte koordena ona ho membru Konsellu Suku hodi buka solusaun ba problema ne'e. Iha eskola ne'e, ne'e memang loos duni tanba komunidade sira ne'ebé la hatete dehan la iha konsiénsia, maibé sira mós araska duni bee ne'ebé atu sai. Maibé hakarak lakohi fatin ne'ebé maka hanesan daudaun ne'e, sira labele ke'e fali bee, fatin ne'ebé maka halo kuak iha moru ruma, atu bee halai tama. Entaun, tanba eskola, la'ós ema ida rua ne'ebé maka hela, ita-nia oan sira, alin sira, ita-nia subriñu sira mak eskola ne'e barak. La'ós de'it iha eskola Finantil, iha parte balu mós iha madre sira-nia ne'ebá, iha komunidade sira-nia leet mós hanesan. Balu bee sai la di'ak, entaun sira usaha para atu sai bee husi sira-nia uma. Entaun hakarak lakohi sira tenke sira fura. Mas agora, atu haree ida-ne'e ne'e só ita bele halo kontrolu di'ak. Entaun ita halo kontaktu ho xefe aldeia, delegadu, delegada, atu nune'e bele haree took asuntu sira, wainhira família balu ne'ebé mak halo moru sai, tenke sira kria valeta atu bele sai. Ou halo netik kuak ruma atu bele tampun bee. Se ita halo uma hotu-hotu rabat malu, maibé ita la fó dalan mós ba bee atu liu, hanesan de'it, to'o tempu udan, bee tenke mai fila fali ita. Kada tinan sempre akontese inundasaun iha eskola ne'e, maibé to'o oras ne'e seidauk hetan atensaun husi ministériu relevante. Ekipa kobertura, GMN.